Keterubah aku meri selamat datai ngagai ruai rumah panjai kitai lebih agi ngagai bala kita ti baru datai begulai enggau aku ninga ka aku nusi zera nusi jerita ba ruai rumah panjai kitai tu. Tabi basa mega ngagai bala kita ti udah lama subscribe nyukung ruai rumah panjai kitai tu. Nama berita kita semua? Nyadi aku semampai ngarapka kitai gerai nyamai lantang senang lalu Selalu nyaga diri empu ari penyakit ti balat amai berampit baka ke diatu iya nya covid 19. Aaa nemu nemu meh kitai au aaa nyaga SOP anda enda ngena mask tauka ngena hand sanitizer lebuh kitai udah bisi pansut begulai ngurang tauka bejalai sebelah pasar tauka ba endur kereja. Nyadi diatu kitai nyambung jerita Remus enggau Amulus nyau datai ba tusun ti keempat baka ke sekali tu. Jerita baka ni penumbuh menua Rome di Itali dulu kelia iya nya kira 500 taun sebedau pengada Tuhan Jesus. Au lama jerita tu udah. Patut meh maya nya. Kitai mensia enda sigi agi semak enggau antu, agi balat ditulung antu lalu ulih begulai enggau antu. Pia mega jadi enggau bunsu antu, bunsu petara, bunsu jelu ti ulih mali diri nyadi mensia. Pia mega jerita Rimus enggau Amulus tu tadi iya nya jerita dua iku menyadi ti diadaka Ria Sylvia ari Bunsu Bintang Mar di langit din. Ba tusun ti ketiga ari nya aku ngeleka ke jerita tu ba genteran sida iya mansang ngayau ngagai menua ti chukup kering chukup tebilang ti dipegai Sultan Mentari ba Anatolia iya nya ba seberai Tasik Mediterranean. Mayuh sida iya ngayau meh nya. Chukup mayuh. Iya nya kira bisi 500 buah kapal pengayau. Lalu semua tubuh sida iya kira bisi 50,000 iku bala pengayau amat mayuh. Nyau kira seminggu ku jerita sida bekayuh nengah tasik Mediterranean kira nyau dini hari pabu dia deh bala Raja Amulus pan lalu deka datai nuntung ba tanah seberai sepengudah sida ngelayang tasik Mediterranean. Kira sepemeda meh ku jerita sida iya bedau datai ba tebing. Dinga munsuh nyu nyepu terumpit. Bisi sekeda sida iya tadi nya lalu nutung ketawa begau. Madah ke Raja Amulus enggau bala pengayau ke bukai udah datai di menua sida iya tadi. Lalu bala Raja Amulus pan baka nya mega. Sida iya lalu nyepu terumpit. Lalu nutung ke tawak. Madah ke sedaya nya tadi nyau datai nyuka sangkai ba menua munsuh ti deka dialah ke sida iya nya tadi. Kira penumbas iya penyauh ko jerita dia ari sida iya tadi lalu ngesit ka anak panah sida iya. Sekeda mata panah nya tadi disimpan sida iya api awak ke ulih nunu bala munsuh ti diserang sida iya nya tadi. Kedua-dua bela piak ko jerita lalu betimba timbal. Au sama nimbak pangan diri ngena anak panah nya tadi. Peda mata panah enda nemu agi nya baka berai labuh nya baka ujan nyala ngagai bala Raja Mulus. Raja Mulus pan baka nya mega nyerang sida iya ngena mata panah nya tadi. Bala sida Sultan Mentari pan baka nya ga baka berai ja mata panah entarik nuju bala sida iya. Au, sama beserang pangan diri. Tang meh, utai ke nyelai ku jerita, maya nya ai tai siap tak baka dulang tak nadai umbak. Ribut nadai bepuput ngudik ke menua. Nya ti ngasuh bala raja mulus tu tadi nyamai amat sida iya nyangkai kediri betebing. Agi ga mata panah bala munsuh nang sigi nadai siti. Terengkah ba kapal bala sida Raja Amulus, bala sida Rimus tauka Romulus tu tadi ke bisi 200 buah perau. Siti nadai meh kena ku jerita. Panah nya semina terengkah ba kapal Gofi seduai iya Juan. Tang nadai ga bala sedadu sida nya tadi mati ketegal panah nya tadi. Nya kebuah nadai siku bala sida Raja Amulus tu tadi. Mati ketegal anak panah nya tadi, anak panah bala munsuh. Maya ke nyerang nya tadi, dia deh kapal Raja Mulus enda sigi jauh entudi laban naga kediri ngapung bala mensia ti labuh ke ai sema ai diserang bala munsuh eh ke bisi labuh ke ai deh. Maya nya perau Remus Romulus endang sigi udah sangkai di tebing ku jerita. Meda sida iya nya udah sangkai dia deh Raja Mulus pan lalu nyangkai kediri ga ke tebing kin. Bala sida Gufi, Juan, Remus enggau Romulus sepengudah sida iya datai ba tebing sida iya lalu betajah enggau munsuh din. Bendar sida iya ku jerita. Sida iya lalu dialunka bala Sultan Mentari ti empu menua nya. Nama agi sida lalu betajah bendar amat bepantap berejang ngena sangkuh. Ni aja senjata ti dikena ngelaban pangan diri meh. Maya nya bala Sultan Mentari chukup mayuh ku cherita. Bisi 100,000 iku bala sida iya enda sigi udah sedia nyikap diri enggau senjata perang. Reti nya tadi pemayuh munsuh ke delaban sida iya nyau dua kali lipat pemayuh tubuh sida iya. Sida iya bisi 50,000 iku. Bala munsuh ke diserang nya tadi bisi 100,000 iku. Mayuh tu. Nama deh sida iya pan lalu belaban sehari-hari nya. Ari pagi sampai ke lemai. Sampai ke ngagai pagi siti, ku jerita. Agi meh sida iya belaban. Ba pagi siti nya peda bala munsuh nyau mayuh amat nah. Alah, nyau betegaring sekeda nya tadi parai. Bala raja mulus semina beberapa iku sida ke bakal. Nyau ke lama-lama meda bala sedadu diri nyau mayuh parai, dia deh bala Sultan Mantari lalu nyurut kediri sida iya ngagai negeri sida iya lalu ngetanka istana sida iya. Kira nyau ka ngalih hari hari siti nya meh baru bala besai Raja Emulus tu nyau datai ba mua kuta istana, istana Sultan Mentari tu tadi. Datai sida iya ba mua kuta Sultan Mentari tadi, dia deh sida iya tadi lalu besatup enggau empat iku bujang berani Sultan Mentari. Iya ke benama Sarif Mashur, Sharif Mudin, Sarif Othman enggau Sarif Agus. Empat iku tu ke bisi tua nasi berantu kebal enda masuk senjata. Sereta bala Raja Amulus tu tadi datai ba mua kuta Sultan Mentari, dia deh sida iya lalu beratur, beratur deka ngerumpang pintu kuta istana awak ke sida iya tadi ulih masuk ke dalam lalu nyerang orang dalam nyin. Ari atas pagar kuta, orang enda sigi enda ngetu-ngetu ngesit ke panah sida iya ngagai bala Raja Amulus. Tang, nadai kena seleka ku jerita laban sida iya ke beterabai ka terabai besi magang-magang. Rimbun seduai Amulus sereta Gufi seduai Juan ada enda belelak pangan diri sida iya datai ba mua kuta nya tadi. Dia sida iya nya tadi tak lalu numpu kuta istana nya ku jerita. Peda pintu kuta istana lalu pambar lalu terumpang ditumpu sida iya empat tu. Nan sigi berantu deh. Nama deh udah tebuka meh pintu istana Sultan Mentari tu tadi. Udah pintu istana tebuka dia deh sida iya empat tu tadi lalu manjung. Sida iya manjung tu tadi ngasuh bala ke bukai tadi tama ke dalam kin nyerang orang ke bisi di dalam istana din. Nama agi nyadi amat meh sida iya bebunuh di dalam istana nyin au ngelaban bala orang ke bisi dalam nyin. Sultan Mentari laban iya meda pintu kuta iya udah terumpang bala munsuh pan nan sigi udah tama. Dia iya lalu berunding nan sigi irau ke bala iya empu tu tadi ulih bunuh bala munsuh. Ari nya Iya lalu nabanka bala bini anak iya rari ari pintu belakang ngidupka diri lalu rari ke babas kin. Iya ke rari nya tadi lalu disempulang sepuluh iku bala sedadu iya ke bukai. Au, enggai agi ngetanka diri ba istana laban istana iya tadi enda sigi udah alah laban bala raja Mulus. Lebuh ti ngerumpang istana nya. Sekeda bala Raja Amulus ngalahka nengeri ti bisi ngelingi istana nya, lalu betangkapka bala indu, bala nembiak lalu ngerampas semua reta pengeraja ke bisi ba menua Anatolia lalu dibai sida semua nya tadi ngagai kapal sida iya empu. Dibai sida iya pulai. Laban menua Anatolia udah alah laban Raja Amulus, nama deh ada tak bedunjung ku jerita. Pemayuh reta tengkira dibai sida iya pulai. Au, udah disimpan sida iya di dalam kapal sida iya magang-magang. Bala bukai ngalahka orang ba nengeri nya lalu bisi mega bala sida iya nya tadi enda sigi agi beansak-ansak pangan diri agi bebunuh agi bepantap di dalam istana Sultan Mentari nya. Agi bisi ga bala sedadu iya agi tinggal dia agi ngetanka istana deh. Pemua sida iya bepantap au bamuk enggau pangan diri. Nyuka ambis sida iya. Mayuh amat bala sida iya bakal bisi menya sida nya mati, bisi mega sida nya tadi nyau ngerari kediri. Semina tinggal empat iku da orang ti chukup kering, iya ke tegar, iya ke agi ngetan kediri enda ulih dilaban bala raja Mulus. Orang nya iya nya empat iku bala Sarif nya tadi. Meda utai baka nya, Goofy laban ketuai agi sereta teleba agi ba pengawa ngayau, iya lalu ngasuh mensia ngetu dulu, ku iya. Iya lalu ngangauka Juan Remus duai Remulus mansang ngagai iya kia. Nama deh, bala mensia ke bukai pan lalu ngetu ga. Nama deh sida iya empat lalu bediri nanam diri nunga empat iku serif iya nya ketuai pungka bujang berani di menua nya iya ke bedau alah iya ke kebal sereta kering enda ulih dilaban orang bukai. Meda bala raja Amulus tu ngetu dia deh empat iku serif nya pan lalu ngetu ga bediri nanam diri nunga empat iku sida nya tadi. Iya nya Goofy, Juan, Remus enggau Romulus. Sida iya lalu beperening pangan diri. Sida empai iku nya tadi endang nadai takut. Mimit enda meh sida iya takut daripada sida iya. Endang sigi gining-gining nganti ke ka belaban aja. Udah nya baru Goofy madah ke Juan, Remus duai Romulus. Tu meh manuk sabung mentari ti berani, kering, sikar, kebal sereta keramat. Kitai empat mesti nyatup sida iya empat tu. Anang sekali-kali kitai ngasuh bala sedadu kitai ke bukai nyatup sida iya empat tu. Kitai ga meda pengering sida iya ari tadi. Amat tak enda mesa sida ke bukai nya. Bala sedadu kitai ke bukai nya laban sida iya empat. Kitai mega anak-anak bejimat penemu kitai iki bisi pa kitai pansut ke magang-magang. Ditu meh kitai mantai kediri nunjuk ke diri kitai tu nang sigi bujang berani. Pia ku Goofy bejaku ngagai sida iya tiga iya nya Juan, Remus enggau Remulus. Laban antara sida ke empat nya tadi Goofy iya ketuai agi ke sida iya deh. Udah Goofy bejaku ngagai sida iya tiga nya tadi, dia deh Goofy lalu manjung. Tang manjung talau-talau iya ku jerita. Laban iya ngangau ketua iya. Meda Goofy manjung, dia Juan pan manjung ga. Nunda Goofy, iya pan meka nya ga. Ngangau ketua iya awak ketua iya nulung iya datai ngelaban empat iku sirif ti chukup kering, kebal sereta keramat nya. Seduai iya tu tadi enda sigi bisi tuak ke diri empu kenu ku jerita dua iku tu betuak ka burung lang. Udah seduai mayuh nya ku jerita dinga tak kelik-kelik dua iku burung lang terebai di atas pala sida iya nyedik tadi. Rimu seduai Remulus baka nya ga seduai iya pan lalu manyung ga. Ngangau ke Petara seduai iya. Ngangau ke apai seduai iya. Awak ke apai seduai iya Bunsu Bintang Mar tu tadi ulih datai nulung seduai iya awak ke ulih ngelaban empat iku serif ti chukup kering, kebal sereta keramat nya tadi. Sebedau seduai nurun ngayau ngagai menua Anatolia nya, dia indai seduai iya akan sigi udah madah sigi udah mesan dulu ngajar seduai menyadi nya tadi. Ku iya, Enti seduai dek tadi datai di menua munsuh, Munsuh nya kelalu kering sereta pedih dialihka. Dia seduai dianak mesti manjung. Manjung tujuh kali ngangauka Bunsu Bintang Mar di langit din. Pia ku indai seduai tadi. Laban nitihka pengarap sida iya, Bunsu Bintang Mar tu tadi endang sigi bunsu antu ti nyaga pengawa perang ba jerita tuai sida iya. Sereta rimus seduai Remulus tu tadi manjung tujuh kali. Peda da hari ku jerita nyau bepali ujan. Ujan nyala maya nya lalu ditangkanka guntur lalu meletup tujuh kali. Kilat lalu nyelar tujuh kali, ribut lalu ngusuh bepuput tujuh kali. Apu. Amat berantu meh dua iku tu, pia ku bala Sheriff empai iku nya tadi. Eh ke benung nengkila ke bala Raja Amulus tu tadi. Eh nya Goofy, Juan, Remus enggau Amulus tu tadi. Meda utai baka nya. Dia empat iku Sheriff nya tadi pan sama ga. Sama-sama ngangau ketua sida iya empat. Dinga menua nya munyi deka runtuh. Nyau berenyang tanah laban tua sida iya empat nya tadi nyau datai dia. Peda ku jerita tua sida iya ke datai nya tadi nan sigi Bonsu Remaung empat iku. Tak datai nyeruga ngayan kediri ngagai semua sida iya ke bisi dia maya nya. Tubuh jelu remaung nya nang sigi penuh laban bulu. Ngeli iya tajam baka ngeli rimau. Kukut iya chukup panjai. Enda lama udah nya peda remaung empai iku nya tadi pan lalu lesap nadai dipeda ke sida iya agi udah ke bekau ngayan kediri ngagai sida iya ke bisi dia. Nama deh, lama sida iya lapan tu ku jerita meratika pangan diri. Udah nya, baru sida iya empat lalu betitir bela ngambi ungkup pangan diri. Juan ada mansang lalu nyatup Sarif Agus. Udah nya, mansang ga Gufi. Gufi mansang lalu nyatup Sarif Osman. Pia mega, Udah nya Remulus, Remulus ke mansang nya tadi lalu disatup Sarif Mudin. Ke penudi iya, Remus mansang lalu disatup Sharif Mashur. Sida lapan lalu berengkah belaban enggau pangan diri. Nama deh, bepantap meh sida iya nya tadi selemai-lemai nya ku jerita tang lalu enda talah ke pangan diri. Bala kebal sereta enggai telih. Ari nyu majak malam semalam. Taja nyu malam, agi ga sida iya lapan iku nya tadi belaban. Agi bepantap enggau pangan diri. Sama enda talah ke pangan diri sida iya. Nyau datai ke pagi siti ku jerita, baka nya ga sida lapan agi bamuk bela enda talah ke pangan. Semalam-malam nya meh sida ke bepantap. Nyau datai ba hari ti ketujuh, nya baru sida lapan iku tu tadi lalu ngetu. Pama utai ba hari ketujuh, seminggu sida iya ke bepantap belaban enggau pangan diri. Enda lama udah nya, sehari empat iku tu tadi lalu manyung baru. Sida ke manyung nya tadi laban sida iya empat deka ngangau ketua sida iya empat. Awak ke datai nulung mandung sida iya nya tadi, awak ke ulih ngelaban Remus, Remulus, Gofi enggau Juan. Nama deh dipeda sida tak datai ah. Amat amat datai. Tak empat iku remaung deka mansang datai nerekam ngagai sida iya empat nya tadi. Peda remaung empat iku tak lalu nerekam ah. Nerekam Gofi seduai iya Juan. Nya meh ngasuh dua iku nya tak pedis amat nah. Laban empat iku remaung. Ketegal nya, Gupi seduai Juan lalu nyurut ke diri seduai iya. Nyepi remaung tu bangat tak kering amat. Meda seduai nya tak nyurut ke diri, dia deh remaung empat iku tu tadi lalu nguing. Nguing malik rimus seduai remulus. Udah nya remaung empat iku nya tadi pan lalu deka nerekam. Seduai menyadi nya tadi, Remus seduai Remulus. Benung remaung empat iku tu tadi deka nerekam dua iku menyadi iya nya Remus seduai Remulus. Dinga tak meletup ah. Munyi guntur tak sekali aja lalu ditangkan ke nitar nyelar ba istana dia. Peda istana lalu lalu rubuh ku jerita. Lalu rubuh tekala nya. Udah nya sida iya chukup tekenyit ah. Laban sida iya nyu tepeda ke siku orang ti chukup kering. Tak chukup ngena ngepan. Ngepan perang. Orang nya dipeda sida iya bisi nangkin pedang, bisi ngena gagong besi, terabai besi, tupi ti besai ti datai ari langit baka ke terebai iya ke datai kia tadi deh. Iya lalu terengkah lalu bediri entara Rimus seduai Remulus. Dinga orang nya lalu bejaku, ku iya, Ngetu dulu seduai deh igat. Nyin duduk ke tisi. Lek ke aku betundi enggau orang maong empat iku nya. Pia ku orang nya bejaku enggau Rimus seduai Remulus. Ninga munyi nya Rimus seduai Remulus pan lalu ke tisi nitih ke jaku orang tuai nya tadi. Meda baka nya dia deh remaong empat iku tadi lalu mansang ah. Mansang deka nerekam orang nya tadi. Peda lalu ditepis iya mimit enggau pedang. Peda lalu kejar-kejar empat iku remaong nya tadi lalu mati tekala nya enda tepadah ke seput diri. Meda utai baka nya dia deh bala raja Mulu selalu manjung bala sida eh gaga laban remaong empat iku nya tadi udah mati. Bala sehari empat iku tadi mega meda remaong empat iku nya tadi udah mati sida iya lalu deka nguing ngerarika diri meda tua sida iya tadi udah parai. Tang bedau sempat sida iya empat tu tadi ngerarika diri, sida iya lalu ditangkap Remus duai Remulus ba kaki. Sharif Agus enggau Sharif Osman lalu disuaka seduai ngagai Gufi seduai Juan. Sharif Mudin enggau Sharif Mashur agi dipegai seduai ba kaki udah nya nama deh lalu dipasung lalu diperekas semua empat iku Sharif nya tadi. Lalu dibai sida iya nyadi ke ulun sida iya. Temu nya tadi orang ke kering ke datai ari langit nya tadi lalu bejaku lalu ngangauka Remus seduai Mulus. Sida iya tiga lalu betabi jari enggau pangan diri. Lama sida iya tiga enda tepansutka jaku. Sama beperening enggau pangan diri. Au, lebih agi Remus seduai Remulus laban ke sigi enda ngelala orang nya. Bedau sempa Remus seduai Emulus tu nanya ke nama enggau penatai orang nya. Orang nya lalu engkechit ke langit ke atas kin baka ke terebai. Bala sedadu ke bisi maya nya sama meda magang-magang. Sida iya sama alit sereta iran amat ati. Enda kala meda utai ke nyadi baka nya deh. Udah nya Raja Amulus pan lalu datai. Gaga amat ati Raja Amulus tu tadi laban munsuh sida iya ika kering, ika tebilang sereta tampak nama jalai rita ngelama tu udah alah. Laban sida iya. Sereta mentari udah alah lalu pia mega semua barang sida nya tadi dirampas sida iya magang-magang. Iya lalu merap Remulus seduai iya Remus. Au gaga amat ati iya laban meda penyikar sereta pengering dua iku menyadi nya tadi ulih ngelaban munsuh lebih agi empat iku sheriff ke kering amat ke dulu tadi. Pia mega raja chukup iran ati meda dua iku menyadi nya tadi nan sigi bisi tua bisi orang nulung. Mimit nadai meh sida iya nemu orang ke datai nya tadi nan sigi apai Remus seduai Remulus empu ti datai ngesah seduai nya tadi maya ke ngelaban Sultan Mentari nya tadi deh. Enti te nadai Bunsu Bintang Mar datai ngesah penusah sida iya kada enda mati sida iya kini laban empat iku Bunsu Remaung ke datai nya tadi. Nama deh gaga meh sida iya pulai ngagai menua diri empu laban kayau sida iya chukup mujur sekali nya. Pemulai sida iya ngayau ketiga kali dia Rimus seduai Remulus tu tadi lalu digelar orang menua nya nyadi bujang berani ti tau serang. Ari nya seduai lalu disabung jadi enggau Diana seduai iya Christina laban sida iya empat ne sigi udah madahka ngagai apai indai sida iya empu madahka pengerindu penyayau enggau pangan diri lebih agi Maya sida iya ke betanda dibai raja rami makai be istana sebedau nya. Nyadi sida iya empat lalu dibelah ke orang Pinang jadi melaki bini ba istana Raja Amulus nya tadi. Diana enggau Christina belaki ngugi ke Remus seduai Remulus. Nama menua Pengulu Alexandria lalu tebilang sereta maju amat udah nya. Fortulus enggau bini iya Aka pan baka nya ga chukup gaga amat ati laban semua pengawa dikereja anak seduai iya Remus seduai Remulus tetarit mujur manah magang-magang ngujungka raja maya nya Raja Amulus chukup sayau amat ke seduai iya. Kepuas ti begulai jadi melaki bini, dia deh Diana seduai Christina lalu nusi nusi ke jerita apai seduai iya ti diasuh Raja Mulus munuh dua iku anak mit ba Sungai Tiber. Ari jerita bini seduai nya baru meh Remus enggau Amulus tu tadi nyu nemu seduai iya anak mit ti ku bini seduai iya nya nang sigi seduai iya empu. Seduai iya lalu nemu indai seduai iya ti amat iya nya Ria Sylvia. Lalu nemu orang ti nulung seduai iya maya ngelaban Bunsu Remaung iya nya nang sigi apai seduai iya empu iya nya Bunsu Bintang Mar. Beberapa bulan udah nya hari siti ku cherita dia deh Remus seduai Remulus tu tadi nemuai seduai iya nemuai ngagai Ria Sylvia ke istana. Laban deka nentuka pengamat jerita ari bini seduai nya tadi ke tusi bini seduai iya ngagai seduai iya. Lalu minta tusi ke indai seduai iya pasal anak mit ti ke disebut Diana seduai Christina nya tadi. Lebuh ti nemuai dia sida tiga lalu berandau. Nyau pengujung randau dia Ria lalu teingatka kelai Remus seduai Remulus. Eh kemaya seduai iya baru ada suba deh. Remus endang sigi bisi tai lalat ba tanen bau. Lalu Remulus bisi tai lalat ba kulit mata. Ari nya baru meh Ria Sylvia tu tadi nemu seduai nya endang sigi anak iya amai-amai. Udah iya tepeda ke kelai dua iti nya ba Remus seduai Remulus, nama deh sida iya tiga pan lalu beberap enggau sabak-sabak. Chukup gauk ke pangan diri. Naka meh penyinu sida iya tiga tu tadi. Au nyabak enggau ai mata nyu ke lama-lama nyu diatu nyu besai anak iya nya tadi Romulus seduai Remus tadi baru sida iya ulih betemu. Lebih agi Ria Sylvia chukup gaga amat ati iya laban iya enda nyangka anak iya dua iku nya tadi tau idup enda mati munyi keretusi Dan seduai iya Ken. Tambah agi, seduai menyadi nya tadi sama bela sigat sereta kering nyadi raja berani di menua nya. Sebedau Remus seduai Remulus pulai, dia indai seduai iya Ria Silvia lalu nusi ngagai seduai iya pasal aki seduai iya ke benama Numitor ti nyadi raja menua nya kelia ti dibunuh aya iya, iya nya Raja Amulus ke diatu. Iya mega lalu nusi, Bekeni ku iya beranak seduai iya, lalu dirampas Raja Amulus, lalu diasuh Raja Amulus tu tadi dibunuh dua iku sedadu, lalu bangkai nya tadi diasuh ditikauka ai Tiber. Ninga utai ditusi indai seduai baka nya, nama deh naka meh Remus seduai Amulus tu tadi chukup-chukup ringat. Chukup-chukup pedis ati meda ulah raja Raja Amulus iya nya aya seduai iya empu ngaga seduai iya meka nya. Seduai iya ringat amat. Seduai iya endang sigi deka munuh Raja Amulus lalu ngambi pulai perintah aki iya iya nya Raja Numitor iya ke dirampas ari aki iya suba. Ninga jerita ari indai iya dia deh seduai tu tadi lalu besemaya. Besemayang lalu deka munuh Raja Amulus tu tadi. Lalu ngambi pulai baru perintah aki sida iya ke benama Raja Numitor ngagai indai sida iya, iya nya Ria Silvia. Taja pia, jaku sida iya maya nya endang sigi enda diasuh sida iya tadi dipadah ngagai orang bukai. Tak simpan dalam ati sida iya tiga aja. Pia ku iya nya tadi ngagai keraja nemu deh. Beberapa bulan udah nya, dia deh Remus seduai Remulus tu tadi lalu nyikap diri seduai iya. Mai entua seduai iya enggau ipar seduai iya tadi nyerang Raja Mulus. Iya dibantu mensia ti dipegai Pengulu Alexandria. Lebuh beperang tu tadi dia deh Raja Amulus lalu alah, ku jerita. Iya empu lalu mati dibunuh Remus. Udah nya, Remus lalu dititihka orang nyadi raja nyambung perintah aki iya ke benama Numitor nganti Raja Amulus nya tadi ke baru udah parai dibunuh iya. Seduai menyadi mega lalu nyerang menua ti udah ngalahka perintah niang aki iya Numitor dulu suba. Lebuh ke ngayau nya, dia semua kayau seduai iya enda sigi mujur belama-lama. Nadai puntan, nadai balang. Indai seduai iya Ria Sylvia lalu diambi seduai iya pulai nyemilik seduai iya. Maya ti ngayau mulau numbang ke menua, dia Remus seduai Remulus tu tadi kasar amat ku jerita lebih agi enggau bala nembiak enggau bala indu. Reta orang enda sigi ambis dirumpak seduai iya. Bala indu ke bebajik enda sigi diambi seduai iya ke bini simpan seduai magang-magang. Baik ke nya agi dara tauka orang nya tadi udah belaki. Maya seduai menyadi tu tadi megai kuasa. Dia pengawa seduai menyadi tu tadi mayuh enda dikerindu ke bala mayuh lebih agi raban sida ke indu. Ari nya bini seduai apan lalu enda nyamai ati iya. Selalu ngasut Remus seduai Remulus tu tadi belaya. Nyadi sekali ku jerita, udah beberapa taun apai enggau indai angkat Remus seduai Remulus tu tadi iya nya ke benama Fortulus enggau Aka tu tadi mati, seduai iya deka ngaga rumah ngaga rumah sebuah ti besai nyadi ke istana seduai iya ba bandar Rome ke diatu. Seduai iya lalu milih endur ti deka digaga ke taba laban bisi dua iti bukit ti deka endur seduai iya ngaga istana. Nama bukit nya benama Palatine enggau Venetin. Kena nentuka sapa ti patut dulu milih bukit endur ngaga istana, seduai besampi ngagai Petara ngasuh Petara nunjukka seduai piring kena milih endur tempat endur seduai ngaga istana. Dalam sampi seduai iya, dia deh Remus bulih sepuluh igi piring lalu Remulus bulih 12 igi piring. Ari nya Remulus meh milih dulu lalu milih Bukit Palatine. Remus menggi Bukit Ventine. Ketegal malu kediri empu alai piring. Dia deh Remus lalu ngemeli ka adik iya Remulus. Iya mega selalu diasut bini iya. Nyadi sekali lebuh Remus tu ngemeli ke Remulus, iya niki pagar Remulus lalu melunggang ke sepiak sereta ketawa madahka kuta Remulus tu tadi enda tegap ulih ditiki iya. Pia ku iya nya tadi. Ari nya Remulus ringat amat. Udah ke ringan seduai lalu belaya. Udah seduai ke belaya, dia deh Romulus lalu munuh Remus. Bekau ari nya, dia sida iya lalu belaya lalu bebunuh enggau pangan diri. Bala sida ke bukai deh. Bala ari Remus semampai ngeransi ketegal pemati Remus. Tang meh, bala Remus tu tadi alah belama. Nyau pengujung iya, Romulus lalu nyirika diri empu nyadi raja di menua nya. Iya lalu ngemesaika bandar ti endur iya diau. Bandar nya lalu diberi iya nama Rome, nitihka nama iya empu, iya nya Romulus. Lalu bandar ke digaga Romulus tu tadi ke benama Rome tu tadi lalu dikumbai kitai Bandar Rome sampai ke sehari tu di menua Itali. Perintah ti dipegai Romulus majak besai-sebesai laban semua orang ke diserang sida iya semua alah magang-magang. Nambahka nya, Romulus mayuh anak lelaki ku jerita. Anak iya kering sereta berani baka iya empu mega. Tau kayau tau mulau, tau numbang ke menua. Menua ti dipegai Romulus enggau menua ti udah Dikena serang iya nya tadi lalu perintah nya dikumbai sida iya perintah Rome tauka empayar menua Rome. Nyadi bala peninga tu meh pengujung jerita Remus enggau Remulus tu. Nyadi arap ke kitai sama-sama teperindang ninga jerita ari menua bukai ti nunjukka ukai semina di menua kitai aja tauka kitai Iban aja. Ti bisi antu ti nyeruga nulung mandung kitai ti ayan tauka sida itu tadi aaa nyadi antu ti jadi enggau kitai mensia lalu beranak betelesak. bisi uchu, bisi ichit, bisi wit sampai ke sehari tu. Nyadi ari jerita tu mega mayuh jerita-jerita ke bukai iya ke didinga kitai. Iya nya antu tu tadi mayuh jadi enggau kitai mensia. Ambi ke chunto ah dalam jerita pengarap Buddha. Dalam pengarap Buddha, indai Buddha bemimpi betemu enggau roh gajah iya nya semengat gajah putih ti tama dalam tubuh iya lalu ngujungka iya lalu ribat beranak ke Buddha. Reti nya tadi semengat bunsu gajah jadi enggau idai Buddha lalu beranak ke Buddha. Pia mega dalam jerita ke baru udah didinga kita tu tadi, Ria Silvia bemimpi iya mimpi betemu enggau semengat Mar iya nya Bunsu Bintang Mar. Lalu dipadahka Bunsu Bintang Mar tu tadi iya deka beranakka anak lelaki dua iku besapit ti benama Remus enggau Remulus. Reti nya tadi, Bunsu Bintang Mar jadi enggau Ria Silvia lalu ngadaka Remus seduai Remulus munyi jerita ke udah didinga kita tu tadi. Pia mega ba Bup Kudus ba Lukas satu terang amat udah madah, laki Elizabeth betemu enggau malikat Gabriel ti madahka ari kuasa roh Elijah bini iya deka ribat lalu ngadaka anak lelaki siku taja pan iya tadi enda ulih beranak ketegal udah tuai. Reti nya tadi, Roh Petara jadi enggau Elizabeth lalu ngadaka John. Malaikat Gabriel mega madah dalam mimpi Maria, iya deka ribat ketegal Roh Allah Taala lalu deka beranakka lelaki siku ti benama Jesus. Taja pan maya nya Maria enda sigi agi dara bungas. Reti nya tadi, Roh Petara jadi enggau Maria lalu ngadaka Jesus. Enti ba kitai Iban, puk bemimpi betemu enggau semengat kemping padi madahka iya deka ribat lalu beranakka anak seduai iya ti benama Balang. Reti nya tadi, semengat kemping padi jadi enggau puk lalu ngadaka Balang. Nya alai, ari jerita tuai ari serata dunya tu tadi, baka jerita Remus enggau Remulus tu mega madahka kitai semengat Petara baik ke nya tadi semengat Petara ti ngaga langit enggau dunya tu tauka semengat bala melikat Petara tauka semengat melikat ti udah bedosa dibuai Petara ari serega lalu mali diri nyadi mayuh macham utai ba dunya tu. Semua semengat Petara tu tadi ulih datai beguang enggau tubuh orang indu lalu ngujungka semengat tu tadi tau ngasuh indu tu tadi ngandung lalu beranak. Taja pan sida iya nya tadi endang sigi agi darah bungas bedau belaki, pia ku iya. Nyadi naka tu jerita kitai udah tu ila aku ngiga jerita baru au aku bisi dikunsi didinga kitai ba ruai rumah panjai tu. Nyadi terima kasih ngagai Unggal Baling laban ke udah ngirum ke kitai jerita tu chukup manah amat dinga aku lalu pia mega kitai ngarap ka agi bisi jerita ke bukai dikirum ke iya ngagai kitai lalu bisi mega ditusi ke aku ngagai semua bala kitai. Semina ba ruai rumah panjai kitai. Nya aja ari aku, Mak Lala. Terima kasih.